Bonsoir les pérégrinateur. Alors ce soir, je vais vous présenter un indispensable, voire un incontournable. C'est mon poêle à bois de camping. Alors voici l'incontournable, hein, comme je vous disais, mon poêle à bois. Comme vous voyez, il est un petit peu rouillé parce que je ne l'ai pas sorti depuis cet hiver. Et maintenant, on va l'allumer. Alors voilà, on a allumé la grande flambée. On y a d'abord rajouté du petit bois. Maintenant, je vais le laisser monter un petit peu en température. Vous voyez, le feu est pris. Et puis maintenant, j'ai rajouté un petit morceau de souchou de vigne, ce que j'appelle le gros bois. Voilà, maintenant j'ai fermé la porte du poêle à bois. Je peux vous la réouvrir. Voilà. Et je vais fermer un petit peu le tirage. Vous voyez là-haut, ça fume pas trop. Et puis maintenant, je vais vous présenter le premier essai. Est-ce que je peux faire bouillir de l'eau? Comme vous le voyez, la casserole que j'ai utilisée, elle est comme moi, elle n'est pas d'hier. Donc regardez, dedans, j'y ai disposé environ 2 litres d'eau. Et là, il est 20h20. Donc là, maintenant, on va vérifier, il est 20h30. Donc ça fait à peu près 10 minutes. Et là, j'entends l'eau qui commence à frémir. Alors regardons. Ça chauffe. C'est chaud. Toujours la fameuse petite power bank reliée à mon téléphone. Désolé, mais je suis un petit peu en retard. Il est 20h35. Donc voilà, en un quart d'heure, l'eau bout. Et là, je vais pas le faire comme ça. Je vais me brûler. On va faire comme ça. Voilà. Eh ben, ça c'était loupé. Alors maintenant, je vais vous présenter mon four. Voici le four. Alors, c'est une vieille poêle que j'ai récupérée. Ça vient de la grand-mère. Voilà. Je vais couper la queue parce que ça prenait trop de place. Et puis de toute façon, c'est dans les vieux pots qu'on fait les meilleures soupes. Donc voilà, j'ai enlevé l'eau et maintenant j'ai disposé une grille que j'avais récupérée et j'y dispose une quiche. Ça sera mon repas de ce soir. Et pour concentrer la chaleur, j'y dispose la poêle. Et ça donne ça. Comme je suis en plein air, j'ai rajouté une brique devant. Voilà, ça évite la déperdition de chaleur. J'avais pas pensé à ça. Bon, sinon, la cuisson de la quiche, c'était préconisé 20 minutes à 210 degrés. Là, rien qu'à l'odeur, je sens que on arrive presque au bout. Donc nous voilà à peu près 25 minutes après. La pâte s'est détachée des bords. Je serais tenté de dire que la quiche est cuite. Donc maintenant qu'on a préparé pour ce soir, je vais préparer directement pour demain. Il me reste encore de la braise, donc demain pour moi ce sera pizza. Et donc nous voilà en fait environ à peu près un quart d'heure après. Et la pizza est prête à être défournée. Et prête à déguster. Sur ce, je vous laisse sur cette petite flambée. Et je vous souhaite une excellente soirée. À la prochaine fois. N'oubliez pas de vous abonner. Et comme je vous le disais dans une précédente vidéo, je vous avais parlé de cette petite lampe. Voilà. Et qui me sert le soir pour cuisiner. Et vous voyez, ça éclaire fort. Et branchée, elle aussi,
sur la powerbank. 3 intensités, 2, 1, plus d'intensité. Voilà. Bon bah abonnez-vous, puis j'espère que vous serez présents sur mes prochaines vidéos. Au revoir.